Biyag ti tao. Hi, kumusta? At di manan ti gayam yo, amang kabgablaaw kada kayo itinaragsak nga oras kanal daw, amang tartarabay, kadag iti uploads tayo. Thank you, iti kanayo na tayo, amang subsuporta dito YouTube channel tayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti drama, hello ka ni Jolly Balorin, ni George Abuan, ni Bing Soriano, kani Agnes Daos. Hello kada kayo amin. Intay nga rudan denggan ti episode 194. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Magantayon, nakaluto akon, kaya nakagauak pa yan. Nagbanglumutan ti linutom lakay. Ay, siyempre Bala, sumagukan ba kay magantayon? Ayan dagiti anak tangay. Ay na, adada iti silid lakay. Sige, tainak ayaban ni da. Mangan kayo kadilatan, ayab kay lang ayab. Ay di ka pa'y mangan, Alex. Saan nga ron? Saan ka mapising? Mga anak tulat ta ka din. Sige nga raw. Sumarunukan. Isi ka nga garet. Umay ka mga na Nanganak ko ni Girwan. Umay umatraman ng tilinuto ka nakaw. Naimas da ijay. Kanan nyo lata ka din. Nagdagulit kayo. Ingkay jayin. Sige nga raw. Ayun na yan. Doon na to lakay. Apay ngagsangsangit ka. Awaan. Di kan aglibak. Anya ka di manen ti pagsangsangitam. Awan. Maladingitan aklaan. Apay ka di manen lakay. Pampanunutak lang amin dagiti anak tabakit. Ililiwag na hindi kinalailo na kanyak nga amada. Hindi babasit na pa'y. Nagbaliwan ti ugali da. Idadandakam da. Ay, lakay. Nakadungdung mo na kanyak iday. Kanayod nagaglampay kanyak. Pasaray siyak pa iti kayat na kaidaan iday nukas jaya maturog na. Ang bita. Di na kong paganda no. Maawatam ko maida. Tanaunday apanawan nga imbating ita. Simurot ka iti sabali a babae. Kat italaan nagsubli ka kadakwatan. Nagbabawya akong dahil tangay naramid ko. Ambo ka nakabasulak ka na kayo. Nakabiri sa kaon. Kinagyaman na agtay nawat naklatahilain. Ala, pasensya ang lataitan. Tapat tiyag ang maawat da kan tumot laang. Mapanakon bakit? Nay, papanam. Nakilako tinangkat ko tinapa. Ay na, nagpudot lakay. Agdalinaad ka pa'y laang dito'y balay. Mabanog ka laang. Lakay kan. Iso nga aginanakan. Papanan nyo? Nakyagla ko nakaw. Aday nangkat ko tinapa. Inak isursaur. Sanan? Di kay lagbayin nga glako-lako dita. Amangan may bagadag iti tattawa, baybayan da kayo. Ngagbisbisin kayo iti pudermi nga anak yo. Kaya't kulat baka tulong kada kayo anak kao. Basta di kayo mapanaglako-lako dita. Kaya't yun lang amin na masyan nag iti tattawa kada kayo. Iso akong dilako-lako kayo. Ala, di kan rumor lakay. Tapno saan nga agunget ti anak ta. Sayang dagiti inangkat kao, no jak mailakaw. Kuyugan kanton amapan mangila ko no madamdama. Urayan ta makarwar ni Alex. Sa tanto matrumwar amapan aglako.
Si mangpet kami gaya man manipod trabaho, garay anak kaw. Kaya't mo tay timplaan kay tigatas mo. Uno Diyos. Di kay man kundi singpat akas na tatang. Sa anak nga agraraman, tapno agpaserbi kada kayo. Kabang ilaktag timplay tigatas ko. Kaya't kula sulnitan tinagkuranga kada kayo iti kabsat mo. Ay na, awanan. Naladawan ti amin. Imbes ada kami ti pagserbyan nyo. Ang mga nuda kami ti mang serbi kada kayo. Talaklakayan kayon sakay nagsubli kada kami. No apay-pay lang amin ang nagsubsubli kayo dito balay Itatalakay kayon sakay kundi subli kada kami. Da kayo ti pudno a pamilyak. Iso da kayo ti pinilay. Kapilitan apilyan da kami, talakay kayon. Ha? Pinapanaw da kayo siguro. Iso anapilitan kayon nagsubli ka da kami. Ay, saan anak? Talaga sinublian kayo. Tada Alang kayo huston, jak kasapulan ti ado a palawagyo. Maistresak lang ang kada kayo. Saan kumabot akasta ti panagsasauyo iti amayo, anak ko? Respetuan nyo kumabot. Amin na pa nagrespeto. Impa ay miidikin ko na. Ang naman niya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbate na tayo. Katkasla tayo pimpiman idi a pinanawan ti padre di pamilya. Tasimurot iti sa bali a babae. Wan, ngam uray pinanawan na tayo. Saan ang nagsarday, ang nagpawit iti para kada tayo. Isuti ng paadal kada kayo. Pagrebangan na dayta. Ta isukit nga rod ti amami nanang. Iso adiyo iboy-boy tinararamidan na kada kami. Hustumat ngamin, nanang. Saan ko nga iboy-boy-boy, anak ko? Ibagbagak laeng. Ipalpalagip ko. Taamang ano nalipatan yun. Iso nga rod adimi kayat nga aglako-lako dita. Taamangan no ibaga dagiti tattao adimi tultulungan. Paawa effect ngamin ni tatangkat. Iso akon di gagat nga aglako-lako. Baybayan yun no kasta ti kayat na nga aramidan. Kayat na nga rod mo ti makatulong dito'y balay. No ipapilit na ti kayat na. Nasaysaya at la pumanawin dito'y balay. Alex. Nangagkaw ti imbagbaga dagiti anak ta bakit? Ha? Baybay am day chay. Palabsumlatan day chay anay bagada lakay. Oray anya ti aramidag. Talaga di dak may patag dagiti anak ta. Nagimula da iti sakit tinakam da kanyak. Sa bagay, basol ko ti amin. Ala, baybay amon ti naibagada. Tagagangay nala siguro ti kasjay adyarda. Gapu iti inaramid mo iti kalabas. Nadlaw kong agpupudo dagiti anak ta no adak diti balay. Siyak ti pagpupudutan da. Iso na saysaya at siguro no pumanaw akong ditoy. Tamarik asa anak a welcome. Ha? Papanam kumangay. Ay, inak pa'y makipag na diti kabagis ko. Tatulong ak iti negosyo na iti tinapa. Panawan nakmanan. Kasta ka di. Ay, bakit? No pumanaw ka. Sumurotak nga rodken ka. Saan kayon apumanaw dito'y balay? Tamaki asawa akon iti mabiit. Anya? Oray siya, adan no biyak. Ket ikasar ko niti mabiit. Lumasin kami iti pagnaadan. Ket isungar aramidan mi ti kastoy. Tadimi kayat apanunutan dagiti tattao. Apinapanaw da kayo dito'y balay. Da kami man ang tiagbalin adakas no kasta. Saan kayo na pumanaw? Tada kami ti lumasin iti pagnaadan. Saan nga roden? Agtalinaid kayo diti balay. Tabalay yung madda ito eh. Da kami ti pumanaw. Takabalan mi ti agabang iti pagnaadan mi. No kayat mo kabagay, si kanti dutukak ngagluto iti tinapa. Ta siya taglako ije pwesto.
Ay, ikatwan Kaya't ko, tapno adda na talgid at trabaho, manang Romana. Nala nga rod, ag tinulong ta kabagis. Aganos ta atan niya ngay. Agpadata mo ta sana nakaadan, isungawan pensyon ta. Huwag nga raod. Adumat adag iti negosyok ide, ang awan ti bimayag. Takanayon kami mo't ide nga agapa iti maikadwa nga asawak. No apay mat ngami na nasulisog ka iti sa bali a babae. Huwag nga raod manang. Banag apagbababawiyak iti kastaunay. Nala, saan pa yan nala daw ti amin? Mga barwanan kamanan. At dapay gundaway mong agbalbaliw kabagis. Oo, narabyan ka manan asin mangpet, lakay. Ay, huwag. Taadaw tin sambut ko alinuto alako ni manang ko. Ay nga, agop overtime ka na kanayon. Mabambanog ka na kanayon, lakay. Okay lang, bakit? Napigsaak pa'y mait. Kabailak pa'y mait ti overtime. Napagadaltan dagiti talong anak ta. Di mo unay banukan ti bagim. Kabayata na napigsaak pa'y. Agtrabaho aklat tabakit. Nang runa kitawan mo't pensyon ta. Tanariga at numang namna matalatan itidag iti anak ta. Lakay. Wala, tagpulusak. Kaya't kung taginan na bakit. Mangan ka pa'y Sana ka mapisin. Nagmerienda ngamin itay, iji balay ni Manang Romana. Nakapsut akon kabagis. Gapoy ti kimpot asakit kanyak. Isu ang makaamukan kadag iti mapanawa ka negosyo. Ha? Sikan ti pangital ka kadag ijay. Sapay la kumatandi mo may bayan. Ay, hindi kagsaw iti kasta akabagay. Tagbiag ka pa iti napaot. Marik na kasaan ako ngagbayag dito'y lubong. Ha? Nakapsut ako na din ko. Manang. Gayam tatang tinang ipatawidan ni Auntie Romana itinapanawan na ang negosyo naman. Kaya't nasaya ta, tapno at damat pagkwarta ni tatang. Tapno saan lata namang namnama itid ta kadakwada ka ni nanang. Wan nga rod nagbakbakit mat ngamin abalasang ni Auntie Romana. Kan duduada nga agkapsat. Iso arumbang laan ni tatang timang tawid kadagiti sanikwaday di Auntie Romana. Oh, di ka una agsida iti taba, Alex, lakay. Kita ang tabagim, grabing tilimok magham. Diyak mat nga ron makapanga no awan ti taba asida Yag mo manday ta. Di mo ya dayo ti sida na. Diyak pa'y nabsog. Kastoy ka na yung tikat katanga masinsidaan. Pasi ka tabtaba. Kasta nga ron ti kayat ko asidaan. Baybayan na kadilaeng. Diyak nga ron makapanga no awan ti taba asida Yag mo dayta. Tayo busag amin dayta. Sayang tinaigatang. Ha? Alex! Uy, nagpigsa ti urok mo. Alex! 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 Diyos ko! Kakaraba! Tulungan na kami! Dasawag! Hello, Ipag. Ipagarit ni manong mo. Intare ko dito ospital. Anya, apay, naano ti kapsat ko? Naatake. Kat madaman na tamtamingan dali ti doktor. Anya nga ospital ti ayan nyo, taumaya kadagos. Darasag pa'y tang pataray, tapno makasangpata kadagos iya ospital. Ay, nagbuntog lang kit din ayato'y sarasarun mo kalugan. Overtake ak manlangan. Ha? At tutrak ang masabat ko! Ah! Diyos ko, di mo ko mabaybayan. Nagiti anak. Di ka una agladingit.
Tama nga no makapadakas kan ka bakit. Dagiti anak ta, nakay. Nagsarunod lakit di mo na ospital. Agtalag ta iti Diyos. Patsyak adi na baybayan dagiti anak ta. Kumusta kan, Gareth, anak ko? Awanan. Pinutid dan ti doa sakat. Agapuanan ti pan naka-aksidente. Anak ko. Awanan sir-sir tatang. Saan ako na makatrabaho? Kasano agpay? Ala, di ka ni agladingit. Sinapatag, si bibiyag ka, anak ko. Awanan sir-sir Tamay sa ako na baldado, tatang. Di kang danag. Ada kami iti inayo ang mga sikaso kada kayo. Ayan ni nanang. Ada iti word nga ayan ti kabsat mo. Sinublatan na ti ipag mo ng bantay ka ni manong mo. Kahit kumusta matan ni Manong? Nasayat mo na. Iso na lang ta saan unay ang makabalikas. Naapiktaran ti panagsauna. Gapo iti pat nakaatake na. Apay nga, akas ti matan tinagtungtong palan mingagkam sa tatang. Apay. Aga brodak nanang. Iso ada kayon ti pangital kakiti asawak. Masapul ngamin ngagtrabaho ak nanang. Tapno da pagbiag mi. Ala, si kati makaamu balasang ko. Kat di ka madanagan, tasaan mi abay-bayan ti anak ko. Agyaman akunay, nanang. Agyaman ang temay kayo, nanang. Ha, apay, anyat sang-sangita manak ko. Iawit ako ni Kipalayo. Diyak kabalanan nga awatan dagiti ang kakasakit nga ibagbaga ti asawa kanya. Ha, awan lang harod ka nun ti may tultulong ko kankwana. Padagsanak pa'y kankwana. Apay nga ay akas tati bagpagana. Kat asawa na ka mat. Saan mo mat anagayatan ti kasta nagtungpala manak ko. Nagpaliw ti ugali ti asawak nanang. Manipod nagbanag kakakastoy. Iso ayawit na kon. Pangasi ako nanang. Antuyan ti gatas yo anak kao. Kaya madapandisal. Impapudot ko dahi tapandisal. Agyaman kami, tatang. Agayaman kami, tatang. Ala, inume mo ti gatas mo garay. Tasubwak ni manong mo. Tani marigatan nga aggaraw. Ay nagatas kan ikagsangit anak ko. Agyaman kami kada kayo kininanang. Tanakasingsingpot kayo kada kami, tatang. Kat pakawanan da kami kuma. No ginura da kayo iti kalabas. Maawatan kayo. No apaayakas jay tirik na yo kanyak. Ta nagbasulak kada kayo. Ado tinagkuranga kada kayo iti kalabas. Isong ta. Sulnitak dagiti nagkuranga. Kawanan nak tarang. Wen, napakawan kayo ni tikabsat mo, Alex. Siya kede ate rumbeng agkidaw iti pambakawan kada kayaw. Gapo iti panagbasol ko iday. Ipatpatagda ka, tatang. Wat gan da kayo kani nanang tarang. Ipatpatagda kayo mat anak kaw. Ikarek. Aginggat ka balak. Aginggat na pigsaak. Diyak tumauma mga sikaso kada kayo anak ko. Di kay baybayan. Awanin trabaho miti kapsat ko, tatang.
Ada tayong negosyo ngayong patawid, ti kabsat ko. Napigsa ti birok na. Isungawan ti rumbang apagdanagan niyo iti pagbiyagan tayo. Kahit manang danak iti mga sikaso iti dayjay, tapno maipamaysak ti mang bantay kada kayaw. Ag tinulong kami kaninanang yaw ang mga sikaso kada kayaw, anak kao. Agyaman kami, tatang. Yaman kami sa Awan perpekto at tao. Amin tayo kat agbidot wan no makaaramid iti saan amay parban. Ngam no makaamiris ka kat pagbabawyam ti nagbintutam ni Apo Diyos ti pagkaptam tapno iso ti mangitundakan ka iti nalintag apag naam. Bueno gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyaman kami.